Культурӕ ӕмӕ туризмы рӕзты федералон программӕ ӕххӕстгонд цӕуы дарддӕр. Ацы бонты Лескены байгом кодтой цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар. Адӕмӕй рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр сывӕллӕттӕн фылдӕр фадӕттӕ ис сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Цы стыр концертон зал сын скодтой, уым та егъау бӕрӕгбӕттӕ аразынӕн. Бӕстыхайы ног уавӕртӕ федта ӕмӕ цӕрджытимӕ иумӕ цин кодта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Культурӕйы галуан байгом кӕныны кадджын мадзалмӕ алцыдӕр цӕттӕ у. Цымыдисаг концертон программӕ бынӕттон цӕрджыты ӕмӕ уазджыты хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст бӕрӕгбонмӕ саккаг кодтой Кӕсӕг-Балхъары минӕвӕрттӕ. Куыд фӕзӕгъынц, хорз сыхаг ӕвзӕр хионӕй хуыздӕр у. Сырх лент алыг кӕныны бар радтой хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразӕн ӕмӕ Лескены муниципалон районы социалон фарстаты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕн Мухадин Афауновӕн. Адардыл. Галуаны кусджытӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы ӕхсызгон цаумӕ. Бӕстыхай бындуронӕй цалцӕггӕнинаг уыд. Куыддӕрты-иу ӕм бӕргӕ базылдысты, архайдтой, цӕмӕй рӕсугъддзинад уа, ууыл. Фӕлӕ уый фаг нӕ уыд, бындуронӕй йӕм базилын хъуыд. Ныр бӕстыхай цӕст рӕвдауы. Концертон зал ис 275 бадӕн бынаты. Алыхуызон къордты та дзы уыцы-иу рӕстӕг 100 адӕймаджы бон у архайын. Театралон, кафджыты къорд, хъӕдырмӕгимӕ кусджыты секци, сценикон аив ныхасы ӕмӕ чысылтӕнон оркестр, сфӕлдыстады алы хуызтимӕ базонгӕ кӕнынӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис. Ачы культуры галуан конд цалцӕггонд ӕрцудӕй федералон программӕ культури арӕзтад, уомӕ гӕсгӕ фӕсевӕдӕн ес уавӕртӕ, кӕми сӕхе бавдесонцӕ ма цӕмӕй исон федар рӕсугъд ахургонд адӕн рауайа, ечи уавӕртӕ скодтан. Концертон программӕ саив кӕнынмӕ ӕрцыдысты Анзарейы адӕмон кӕфтыты къорд. Ахӕм концертӕй сывӕллӕттӕ разыйӕ баззадысты. Куыд загътой, афтӕмӕй ахӕм бӕрӕгбоны сӕ курдиат равдисын сын бӕрнон хъуыддаг у. Это для нас честь прийти сюда в честь открытия Дома культуры. Мы вот с волнением танцевали, нам было очень хорошо. Мы не думали, что так много людей будет, но мы старались, уложились на всю силу. Йе ххуыс нӕ бахӕлӕг кодта Лескенӕй рацӕугӕ Хидирты Батрадз. Хорз ма хъуыды кӕны йӕ сабидуджы-иу ацы галуанмӕ куыд згъордта, уый. Ӕмбӕхсгӕ дӕр ӕй нӕ кӕны, ацы бӕстыхай йын тынг зынаргъ у ӕмӕ йӕ фӕнды йе мхъӕуккӕгтӕн, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн исты хорздзинад ракӕнын. Ӕз ӕй минкъийӕй куд гъуди кӕнун, минкъийӕй имӕ куд цудан, куд нӕ зӕрди куд байзадӕй, ауӕхӕн гъуддагӕй хуӕздӕр ма гъӕуама чи уа. Нӕ гъӕубӕл ауӕхӕн рӕсугъд гъуддаг хъӕбӕр рагӕй дӕр нӕбал адтӕй. Ма Хуцау зӕгъӕд, ауӕхӕн рӕсугъд гъуддӕгтӕ нӕбӕл фулдӕр куд цӕуа. Бӕстыхаймӕ бындуронӕй базилын къухы бафтыд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ фӕлгӕты ма районты сцалцӕг кӕндзысты ӕмӕ араздзысты ног культурӕйы артдзӕстытӕ. Ныридӕгӕн Алзаманхъулы ӕмӕ Ӕхсӕрысӕры райдыдтой дыууӕ культурӕйы галуан аразын. Бындуронӕй цалцӕг кӕнынц Цыколайы ӕмӕ Сырх Дыгуры культурӕйы хӕдзӕрттӕ. 2010 азы сцӕттӕ уыдзысты. Куыд фӕзӕгъынц, сфӕлдыстад у стыр бӕлас ӕмӕ йӕм алкӕддӕр хъӕуы зилын. Уӕд фидӕны рӕсугъд дидинджытӕ ракӕлдзӕн ӕмӕ адӕмӕн циндзинад хӕсдзӕн. Нӕ культурӕйы къӕбиц та кӕндзӕн бӕркадджын ӕмӕ хъӕзныгдӕр. Бӕрӕгбон фӕци, фӕлӕ тагъд рӕстӕг ам сыртъивдзысты ног стъалытӕ, цымыдисаг программӕтӕ, концерттӕ ӕмӕ ерыстӕ. Уӕлахизтӕм тырнындзинад сын сӕ къухӕй ничи байсдзӕн. Пелиты Сабина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.